Raida chaya khai silai balmano yakarwi phirogwi phaimani yagulo hapangni phasingtwi rijaknai nangkukmani sep hwnwi sajakha. Phiya tabukbo supungjakya hwnwi kok silchawi phainai 25th salmario salsani bon saklaikha TUIRPC. Puilano chini electric media, print media, tai chini TUIRPC ni Vice President, GS, Finance Secretary, tai adongrok, Block Level Committee adongrokno kha kaham tei chibai yapharo. Chwng tini press ni bwskango ma phaimani wngkha omo se. Chini phainai 25th February 2022 phungni 7 ta ni simi 26 February 2022 7 tarik jora, 24 hours chwng bon sara Tripura ni bagwi saklaijakha. Tamni hwnkhe TUIRPC 11ta bodol wngwi khajak. Yak tisai phaimani yagulo manthai maya tongkho, waitham minus swikha. Dolai phaising wngkha to waitham khaijak, sajak, swijak, inquiry simi cholio, implement wngya. Saichung kwnwi khe phainai kwbangma yak tisainai rok manya, case tongo, romjago, phaio, hwnkhe abo simi ya, Tripartite Agreement NLFT NB ni je pasta center o center tangrijak rehabilitation center, aro nok kwrwi, twi kwrwi, current kwrwi, omo hai. Hwnkhe aboni bagwi a jagao nok bai thangkhe borok tongwi manya. Hwnkhe abo simi ya, CRP, BSF, Assam Rifle, TSR, sorkar, DM, BDO, SDM thani yak tisai phainai rok kwbangmano yachak jagya no accept no abo bo tongo. Tei chubanai sohojogi collaborator abo bo tongo. Case brum brum manthai maya, vocational training sorkar bwswk rang swbaikha, loan rwjakya. Vocational training khai tabuk khai rw, vocational training thangya khe stipend bo maya, abo bo maya. Recently tabuk 10-12 jon tabuk. Tamni Michael Jamatia, Uttom Debbarma, tei tamni Biju, ek bosor kai tongkha yak tisamani. Stipend bo maya, bongni tamni case bo withdraw wngya, thangmaya, tamni arrest wngwi se court hai khe se bono tikhlai ma twi phai. Yang khe surrender not SP ni thani. 1999 o bono arm case o ugroponthi hinai arrest khaio. Tabuk jokhon with arms bai surrender khaimala nwng ugroponthi hinwi se tabuk hai. Emo hai kwbangma police ni false obo tongo. Bangladesh ni call phaikha hwnkhe ayang jogajog tongo hinwi tabuk naitugo. Phiya chini manthai, bahai khe manwi nai. Abo khe bole nai riya. Arrest khaidi, tamni election phaikhe nini tamni Panchayat election, Bidhan Sabha, tamni nini Lok Sabha, tamni Tri-star Panchayat, abo phaikha hwnkhe omo hai cholio. Tei bui simi hano election assembly gana khe borok press meet khlai hai khe sao. Chwngno sanai sai tongo, abo hai abo chwng agibo tabuk khai tongo. Kwbangma case withdraw wngya hinwi wngkha, kwbangma case withdraw wngkha, wngwibo tongo, hai phano omo haibo phai tongo. Romni baksa surrender khlaiya phano jail o romjakha Bangladesh ni Khudiram Jamatia, Saslang Debbarma, omo hai tin jona bai panch jona. 2 bosor de na 3 bosor Bangladesh tongkha, aro 2 bosor tongkha. Yes, iko miya sa ano rohokha. Aro tai tai se, hari. Hingke ba tam taisa obo thangwi de han, silai twi borok thangwi de han. Ba abo chuba, bono chuba, bono borok bai kwthaui surrender khlai di, ma kwthao ma thango, borok rohorwi hwnkha. O 6 mas ni por phano Bangladesh ni phone phaimani bono naitugwi arrest. Ros romdi. Ano phano bono phone. Borok sa nwng jogajog nadi hinwi. Nwng sao jogajog nadi, nwng sao tabuk taisa case. Abo tamo abo hai ba. Boni loge no tini o chwng omo hai rokno soi maliya. Chini kami thangni lama hamya. Twi kwrwi, phuirang kwrwi, nini phwrwngmani kaham kwrwi. Chwng jara kisa nok saimano, mission school English medium kwrwi hwnkhe chini education ses se ble. Ba chwng self support kisa tangya hwnkhe chwng mai se ma se ble, nong nai nai di. Ang nijeno chwng tabuk kaisa school tongo, tamni ang pori saimano ang 20 jon no free pori rwo, 10 jon no hwnkhe half. Bo hai khe chwng je masa chwng pori tongo. Hwnkhe chini bangma chini yak kisa khe bwsarma uri ya ble, tam tiri bo kai thangkha baksa busuk ni busuk phaikha, education bebostha kwrwi. Tamni nini fulfill ni abo hai saichung tongwi phainai, tripartite agreement tongo, ar kwbangma tongo. Omo wngwi tini, omo chwng chini je sakha bole, chini joto borok phaidi chubadi, oro tongle kwbangma dabi abono asa san thangliya. Amo bagwi chwng o 25 tarik bondno chwng dakogo. Je chini borok buchidi, support khlaidi. Kwbangma podo sanai sai tongo. Chwng abono nahaiya, chini je manthaini bagwi, khlaithani bagwi, tangthani bagwi chwng tangwi tini o TUIRPC ni wngwi chwng o bondno kobogo. Oro tam tam tongnai hospital, twi, dud, ba nini mungsa swk amo hai exam tong hwnkhe chwng bono rima tei bakile wngna allow kwrwi. Tei chini taklaio chini je o all Tripura strike o chwng ta hwnai chwng chwngno norom khlaikhe rang puisa o, police case o phan kwrwini bagwi chwng latha kaisa chini mari chwng joto latha tei chini o bono chwng kasunai a latha bai chwng bachai ma hai. Obo hai kheno chini tini o bwskangni obo tiyar wngjak chini sara Tripura bondni aswk.